Mike ta sera manera semper. Esnan ku anda kau bai felis anochi pa esnan aki na Hulanda i un felis atardi pa esnan aya na Kòrsou. Wèlkòm, bon bini serka nos riba plataforma Entrevista ku awe ta djasabra, awe ta otro dia pa nos profeshonalnan. Bo sa ku tur djasabra nos ta kòmbersá ku un òf mas profeshonal kaminda nos ta ban para ketu riba su trayektoria, su karera, pero tambe pensamentu tiki riba e komunidat mas ku klaro. Awe ta dia ku nos ta ban kòmbersá ku Bramford Hasham, konosí komo Brandy Hasham. Nos ta ban papia kuné un tiki den e mundu di òf riba e mundu di komunikashon. Mundu masha masha interesante, anto kuné nos ta ban basta tempu patras i bini bèk kaminda nos ta awor aki, e desaroyo teknológiko. Pero promé ku nos ban ku señor Hasham, mi tin ku gradisí mas ku klaro nos sponsor, esun ku ta hasi e programa aki posibel. Awa i koriente ta esensial pa nos bida diario i p'esei Aqualectra ta onrá di por sirbi i di kontribuí na bienestar duradero di nos komunidat. Nos ke yama bo danki pa kumpli karga semper ku nos. I ki otro manera pa mustra bo nos gratitut ofresiendo bo un kompensashon? Ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí mei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo ta meti un lugá spesial. Bo por sigui registrá i apliká trankil via aqualectra.com slash dankinabo òf yama sero ocho shen sero un tres sinku. Huntu nos ta kontribuí na un mihó Kòrsou. Ey, nos te bek. Danki na Aqualectra ku ta kere den entrevista ku Sonan tur nos ta ban a prome ku mi introdusí nos invitado, laga mi bisa bo ku mañan Dios kier djadumingu Mañan meinta mitad di diesun aki na Hulanda. Nos ta ban kombersá ku Jeroen Recourt, ku ta di PvdA. E ta miembro di Eerste Kamer aki na Hulanda, PvdA. Nos ta papia ku nan riba kolonialismo. E ta bisa ku e lo ke pa tin un investigashon kiko kolonialismo a hasi, ki efekto tabata tin den of ke tin den Reino Hulandes. El a bini un kombershon basta interesante, m'a kombersá kuné kaba den siman ku nos ta kabando aki, anto bo ta mira ke tin hopi interes pa mira kosnan bai otro den Reino Hulandes. Anto p'esei ora mi di bo sa laga mi invit'el pa nos por tende di su banda kon i kiko e ta pensa pa ku e Reino Hulandes ku nos ta den aktualmente. Esei ta bira mañan mainta mitad di esun ta mitad di sinku di mardugá aya na Hulanda, na Kòrsou. Personan, mi diskulpa, mi no por si'e nun otro orario, nos ta ban traha si pa wak nos por kana schuif orario un tiki asina, mas e ta yuda so di merdia ki nan moda ku ta seis or ainda bo por haña un tiki hende ku bo tin sigur ku ta lantá. Pero si bo por, lanta trempan, wak e programa aki mañan ku Dios ke, Pasobra a bini un programa sigur hopi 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 interesante. Ban pa nos tópiko di awe. Awe ta dia pa nos profeshonalnan, enton nos ta bai tin otro profeshonal awe huntu ku nos riba plataforma. Ami kita e mic. No, bo tin ku kita bo mic for di mute primeramente. Señor Hasham, konta ku bo. Ami ta bon, bon tardi, bon tardi. Bon tardi na abo, bo famia i tambe bo siguidornan di e programa Entrevista Ku. Contento di por ta den bo programa. Sí, nos tambe ta un placer sigur di por conversa cu bo. Kende nos ta mira bo riba Facebook, bo ta basta activo, basta critico. Anto sin mas ta great pa nos por papia cu nos hendenan, nos profesionalnan. Anto e great ta cu bo ta un profesional pero bo ta tene bo mes down to earth, na nivel di pueblo. Mezcla bo mes discusion riba Facebook, mezcla bo mes den tur cos cu ta pasa dentro di pais. Mi ta, na mi bisa bo mi ta aprecia esey inmensamente. Sí, bo sa, mi ta, mi ta sinti mi ta un crítico, anto mi ta mas bien tambe un, un, un prote protector di inhusticia. Mi no ta gusta inhusticia, bo sa, anto mi ta gusta berdad, mi no gusta hende bin gaña ku kos ei. Bo sa, mi ta kere mi ta un, manera un defunto Viola Royer, ku mi konosé hopi bon, ku ta konosé hopi bon tambe. Mi kere un style asina. Mi ta bai sinti su falta, bo sa. Sí, oh, mi tambe, mi tambe. Bo ta bisa ku sigur, sigur, sigur. Viola ta un djentenan mas ku ta un bia pa aña so por na telefòn asina aki. Masha, masha great mes, papia kosnan di famia, kosnan di bida. Papia di politica tur cos, anto bo ta mira riba Facebook, anto caminda ke tin un cu mede ku mi mes tambe den. Si, si, no, correcto. Anto bo sa, mi ta tin un afspraak cu ne, cu lo mi a topa cu ne dia ke ta ta ultimo aki na Kòrsou. El a bini pa pa sostené su ruman. Cu nos lo a topa, pero nos no a alcansá. E covid ta ke a stroba tur kon. Sí, Eleccion correcto. tabata aden, ora ke a stroba cu mi por a topa cu ne. Lamentablemente. Correcto, correcto. Pero nos ta yawe pa e parti di comunicacion. Sí, correcto. Te ke te bon pa nos ser conocí primeramente. Ken ta uh, Bram, Braf, uh, Brandy Asham? Mi ta mi ta kluwa nombre. Por salta bo so, ta tur hende. Sí, sí. Ta kòrda tempu mi toka beisbòl mes tambe, tur be mi nòmber ta sali robes ku bini korant ku kon a splika ami ta kompondé koe. E ta masha fásil mes. Pero tur manera, e ta Bramford, sí, korekto. Pero mayoria hende ta yama mi Hasham, sa? Pa mas fásil mi ta kere. Ki tambe ta kere ku ta mi nòmber ta Hasham, pero mi fam ta Bramford. Pero ya. Mi tambe kere kosi hopi tempu. Sí, korekto. Pero leuk. Bo ya, ami ta mucha di Santa Elena. Práktikamente nase i bo tur mi bida den Santa Elena. Di e bario ei sa ta basta intelektual a sali tambe. Santa Elena, Machena, Wishi. Basta hendenan ei ku sa ku ta ègt preokupá pa Kòrsou, bienestar di Kòrsou. Asina ei, m'a kuminsá traha ku mi djesnuebe aña na e tempu ei Radio Holland. Mayoria hende konosé mi dje nan tambe. Di e kompania ei. M'a traha 45 aña einanan. Kèn m'a sali skol bai einanan. I ta un kompania ku tabata den komunikashon, no? Pero su inisio tabata ku den barku, scheepvaartafdeling. Pero despues nan a switch over bai tambe na landline, ku na landcommunicatie kos ei. Anto esei ta mi ekspertisio mas tantu. Mi por bisa tambe ku no tin kasi tur hende ku por tin un dia ku nan a kumpra nan promé selular, esei kaminda nan a kumpra. Ja. Esei ta un kos ku mi ta broma hopi kuné. Entonces nos a kuminsá tambe ku selular. Anke Ctel tabata tin e liñanan, pero e aparatonan ta nos tabata provide. Asina ei, mi ta mi tin mi famia, mi yunan, nos ta biba bon. Anke Covid ta stroba e kos aki, pero mi ta un hende tambe ku ta gusta move, mi ta gusta mi mi deporte. Mi mes awor mi ta praktiká softball. Sí. E tu bai, tene kurpo den kondishon. Mi ta, mi hobbynan ta movies. Anto tempu ku Spoons ta abri, bo ta ta mi regular i dena tambe. Mi gusta mi baila mi Gio, ku mi Chance, ku mi kora, ke tu bai, ne? Pero buska mi bai di come back ku ainda, so mi ti banda ainda. Mi ti banda ainda. Mi muzik si, mi sa skucha nan si, pero mi ti banda ainda. E ta bon, e ta bon, e ta bon. Bo a menshoná Radio Holland. Bo sa ami ta tin hopi tempu den mi kabes Radio Holland ta un servisio di gobièrnu, esei no ta e kaso no? No, bo sa, anto hopi hende ta kibuke a kibuká nan mes tambe keriendo ku ta un emisora e ta, bo sa, dor ku e radio dilanti. Pero e radio ta bini eigenlijk di radiokomunikatie, Sí. bo sa, anto ku ta two-way communication, esta portafoon ku esei no, pero e ta bai un kos mas amplio si, tin mas ku esei. E kompania mes ta un kompania ku a establesé su mes aki na Kòrsou na aña 1931. Anto nan a kuminsá ta duna servisio na barkunan merkantil. E tempu ei tabatin KNSM, mi sa ku bo konosé e kompania, mi ta bai mi ta bai hopi ten bèk aki si, bo wak? Sí, no, ta bai. Sí, anto nos ta tin net Lloyd tambe un temporada komo nos aandeelhouder mas grandi. Anto Radio Holland tabata duna servisio riba e barkunan pa drecha huur eigenlijk radiocomunicatie, satellite navigator, ku tur e kosnan di barkunan, tur e kos sistema di komunikashon. Anto nan tabata duna e servisio pa mantenshon i drecha tambe. Anto huntu ku esei e e kompania lokal ku a kuminsá kuné for den prinsipio tabata ku nan tabata ofresé servisio di radio ofisier na tur barku. Nan ta tin skol di radio ofisier, anto esei nan tabata bo bai riba un barku e tempu ei e radio ofisier bai ta di Radio Holland. Einan nan a traha nan nan sènan, right, bisa asina. Ja, ja, Anto ja. dor ku Kòrsou tabata un stop, osea Kòrsou semper tabata un un sentral punt pa pa merkado. Mhm. Tabata e hopi barku ta bini aki nan mi trese karga den klep, osea tempu ei ta tin container ku pone ainda. Anto nos di Radio Holland ora ei ta ta tin ku bai, esei tabata muchu trabou nan di mi, ta tin ku bai na bordo tuma tur e dokumento, tempu ei no tin computer ku pone no. Tuma tur e dokumentonan ku ta wòrdu yená di e ruta. kon nan a kore, kina a pasa ku tur e konen. Tuma nan, bai kantor ku nan, wara nan pa buta nan riba e siguiente barku ku ta bini pa bai Hulanda bèk. E trabou si tin riba. Anto, nos tabata tin ora di mes e téknikonan den nos kompania ku tabata hasi trabou di drechamentu di radar, tur otro kosnan di komunikashon ku tin na bordo. Esei tabata Radio Holland. E kompania ei ta eksistí te den momento te ainda, lokual si kapas e kompania ta kambia mas nòmber masha hopi mes. Nan tabata kambia di doño, no? So, e tabata un kompania hulandes promé, despues el a bira un kompania di Bèlgika, kaba el a bira un kompania di Norwegian, Norwegen. Ok. Anto, awor aki e ta full 100% un kompania lokal si. So el a wòrdu kumprá akinan dor di un grupo lokal. Anto esei ta nan ta nan doño awor aki. Si. Ora bo bisa ku bo a kuminsá Radio Holland, no? Ki aña nos ta papia di Radio Holland? Bon, Radio Holland mes a kuminsá na 1931. Ami a kuminsá traha einan na 1973. Si, so bo a traha 45 aña. Mi a stòp na 2018. Ya, bo a traha 45 aña mes kaminda. Ablief? Bo a traha 45 aña mes kaminda. Si, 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 mes kaminda, mes kaminda. A ta ku plaser, bo tende? Ke wen di, No. mi ta kere den mi próksimo bida, si mi tin bin bèk ante kompania te, mi ta bolbe bai traha einan. E ta bon, e ta bon. Si, si, si. Bo sa, bo a traha ku hopi hulandes, no? Anto ami por bisa bo kon hulandes ta. Tin bia mi ta tende politikonan ki ta papia, mi ta bisa, wèl, bo sa, mi tin gana di drenta den konen pa e mustra kon bo tin ku anda ku hulandes. Bo sa? Sí. Por tur respet pa nan, pa nan, bo tin ku mustra nan si ken bo ta, ki bo por, anto bo ta kla ku nan. Bo no tin problema e ora ei no. Ami nunka traha ku preshon ku hende ta manda riba mi, ku mi tin ku tene kuenta ku nan aki. Anto mi ta kere tur hende ku konosé mi, si bo puntra nan, nan ta kere ku ta mi tabata doño dje kompania ei, ta mi ta manda den loke. Bo sa? I mi ta kere si, bo sa, e kos ta ku ora ku bo ta un bon trahadó, bo trabou ta protegé bo, e no ke pèrdè bo. Sí, Sa, a mi ta prueba di esei, pasobra ta tin un temporada ku mi ta kòrda ku mester a lay off hende ku kon aki. Osea, inkrimping, tur e kon ei. So nos a pasa den hopi kosa. Mi ta kòrda temporada mes ku Shell a bai, no? Anto, ora ku mi a puntra ku kon ta para ku ami, mi sa ki ta sosede. Anto mi ta kòrda direktor di servicio a bisa, bo sa, kere mi. Te a fecha di nan a siña sa ku un doño di trabou ta protehá un trahadó bo. Antes di ku bo sa abo sin por laga bai nunka, paso mi tin hopi, hopi kos bon na bo. Ke men di lubidá, ke men bai sinta sinta trankil di bo. Osea, e manera situashon. Anto ora mi a realisá, osea, so nos sinta, bo sinta papia ku nan e bisa wak. Bo no tin problema, mi no ta tin problema ku di mel siku, ku no yega laat. Bo sa mi ta kumpli mi trabou, duna 100%. E kos ta hopi importante pa un doño di trabou. Bo sa? Anto abo komo trahadó mi ta kere lokual bo tin ku hasi ta no sinta ketu no. Bo kaba bo trabou mes, wak kiko bo tin pa hasi. Bo sa upgrade bo mes tambe, siña dje kos nan. Anto un lokual ku ami tabata hasi tambe ta tur lokual ku mi siña mi ta pasea abou pa esunnan banda mi. Bo ta usa ayuda nan. Importante. Sí, pero si, si mi tene tu kos pa mi, a mi por krese. Sí. Bo ta tin keto, no ta bo ta tu kos, no? Korekto, korekto. Bo sa, bo a bisa bo a drenta ku 19 aña den Radio Holland, ta nifiká ku bo a drenta eigenlijk, mi ta imaginá, sin hopi eksperensia i sin hopi papel nesesario. Den bo karera, bo a sòri kue bo, bo, bo estudionan, kursonan pa bo por a krese bo mes? Sí, korekto, korekto. Paso mi a bai den e parti komersio di benta ku ta nan aki. Kani mi a bai, mi a asta bai management cursus, mi a bai pa trabou mes tambe, mi a bai afó tambe pa yuda den e partinan ora ku nan ta foral Motorola. So nos a traha ku Motorola, no? Motorola tabata promé ku nan saka un ekipo nobo, Sa, un aparato nobo, sea telefòn òf portofon esaki aki, nan tabata manda un un unu pa nos por tèst. Anto ami ta tin duna mi mi eksperensia kon mi ta pensa dje dje aparato. Osea kon e ta sinta den bo man, e koló ku tur e kos ei. Anto mi ta tin maki bai tambe e fab e e fábrika pa wak kon nan ta traha. Nan ke no siña di dje ku kos ei. Sí, mi a upgrade mi mes, mi a bai mi Dominá mi m'a bai pa mi Engels handel confidentie pasobra di mes bo tin pa komuniká ku tur e negoshantenan. Grandi pafó i ando na ingles kon aki. Tur esei na mas, bo a preik bo mes. Trouwens na e radionan nos ta tin un skol mes tambe ku ta prepará bo tur e kos ei. Vooral e kosnan básiko, tékniko ku tur e aki, nos tabata tin un skol na Radioland mes. E tempu ei nos ta tin e defuntu Ralph Groeneveld ku tabata nos mentor ei. Mi ta pregunta kinanan, un di e direktornan tabata Meneer Prey? De Pre, sí, sí. sí. Esei tabata uno ku hacía masha hopi mes di dje, o sea, esei sin gaña, e tabata un hende grandi, anto fe dje mo siña hopi, sigur, sigur. Mi sa di ken bai esei, pero e ta berdad, e ta berdad. Mi tin hopi agradecido dje. Sí. Na mi bai un ratu ku bo den den e mundu ei, pasobra e mundu di komunikashon ei ta un mundu aparte tambe ta bisa. Anto mi tin ku bisa bo ku ora ami a drenta prensa, e loke ku mi a konosé di bosnan tabata tempu nos tabata usa scanner. Nos tabata usa scanner, anto scanner tabata e kos di mas importante pa mi. Mi ta kere dies binti aña pasá ei. Tabata e kos mas importante pasobra asina nos tabata haña tur nos notisianan di polis. Anto, segun mi despues ora ku a bira digital ta bosnan mes tabata parti di e proseso di digital di polisinan. Anto mi a rabia masha hopi mes ku Sinitel e tempu so sa stroba nos haña notisia bo sa stroba nos haña notisia. Pero mi a haña bunita tambe di mira e desaroyo den e sistema ei. Por sierto, mi tin un amigu kinanan ku ainda tin algun dje aparatonan aki den su kamber. Mi ta manda un par di potret maña tardi, mi ta manda un par di potret den algun dje aparatonan aki. E kabayero aki tin su tin su ya su receivernan den kamber kaminda ta ku e C-way. E ta bisa mi e tin ku pone antena di korte golf ku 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 ainda pa e skucha barkunan di Italia. Ora usa otro frekuensia ta skucha barku di. Ora ta un ham radio e tin. Un ham radio e tin ora. Bin sa ki yama e kos. Esei korekto si. Bin sa ki yama e kos pero e ta e kos ta su hobby. E kos ta keda henter dia e kos ta shhh esei so ora tende. Si si si. Pero dat dat ta kuesta tu señalnan. Si e tin komunikashon ku henter mundu praktikamente no. Si si. Claro si ta un ham radio. Awe riba kua frekuensia skucha Schiphol por ehèmpel. Bo sa dor, bo sa tin hopi radio ofisi, radio amateur rond mundu. Anke la, segun mi e kaya baha hopi si, bo ta asina hopi mas manera antes. Osea mundu modernisá, bo sa awendia ku aparatonan ku tin awendia, bo sa kon, bo ta komuniká muchu mas fásil ku anaki. Pero radio ofisi, radio amateur tin hopi. Enton e probablemente ta un bon radio amateur, anto ta un ham radio tin. Awor pa e bin bèk, wak, tempu ku ami a kuminsá, Mi ta bin wet di bo ke scanner ei. Mi ta kòrda, so ami ta bin di e temporada di telex machines. Sa bo sa dje kos ei? Kos ta un machine ku ta bati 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 ta saka manera un sinta hel asina ei, ku yen buraku buraku buraku. Anto e burakunan ei ta e notisia. Anto bo tin ku desifrá e burakunan ei ku tur ta lèternan ku bo ta haña sa e notisia. Anto mi ta kòrda pasobra nos tabata na Kòrsou aki nos tabata haña notisia di Reuters e ta bisa nos nos telex machine ta batié asina aki anto mi ta kòrda e tempu ei ta tin beurs en nieuwsberichten ta tin un kabayero ta bin tur dia asina bin tuma e notisia i bai pa nan skibi den korant ku wak. Bo masha interesante pero sa e tempu ei. Segun mi radio hoor tabatin un aparato asina aki te ku un hopi aña pasa ainda por den aparato ta. Si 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 radio mi ta kere tin mas kompania ta tin e. Sa esei tabata e moda di komuniká e tempu ei pa haña notisia djafó. Anto mi ta kòrda tambe riba e barkunan nan ta tin telegraf machine. Un kos bo keda bati tak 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 sabi sa bo ta mira den pelikula di guera tak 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 Sí, pasa na sí, sí, sí. e cowboy na ku sa mira na tur e kos ami a eksperensiá den mi temporada ku mi tabata atrás. Anto dje esei a ta bin un kambio, un revolushon kompleto a bini. Pa mi esun di mas grandi e misterio, awor mi di mes mi sa awor ta kon ta funshoná durante, ta fax machine. Pa mi tabata hopi interesante no, kon bo por ta hinka un papel den machine Anto aya banda prácticamente leu for mundo, igual in uno bo kere rond mundo, e ta sali riba meu papel, manera ta riba papel, because mi ta koi pa por bala escribi. Pero di mes e ori pa mi e ta cosa mas no, pero e tempo si, ora ke la kuminsá, wow, is imposibel, pero Awor, interesante pa sa Jose Gabono ta kiko kiko fax machine ta hasi ke ta pasa papel e otro manda, kiko e kos ta? Kiko ta hasi? Sí, bo te bai, ami a usa fax machine hopi, pero bo ta bisa, mi ta bisa, oh, bo sa cuando pers bericht mai di polis, riba fax machine? Awor mi mes, mi mes un para que nunca ta koe ta bai, pasobra gewoon e, e, e posibilidad te, bo ta us'é, kla. Ah, ni e telefòn, mes ku awor aki manera mi ku bo sinta ta papia asina aki, asina no. E kos ei ta den sea ta bai via satélite òf via di e kabel di laman ku kos aki, asina ta funshoná no. Esei ta e e teknologia moderno ku tin awendia. Ya, ya. Pero e ta kos masha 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 e tek telekomunikashon ta un kos no. Bo sa Lo mi ke rekomendá nan tambe subi Wikipedia, anto buska historia di telekomunikasi. Sí. Anto bo ta haña informashon fe tempu, mi sa hopi tempu promé ku Kristu nan tur kon hende ta komuniká ku pinturanan riba riba baranka ku nan ta indiká sierto kos. Bo a tende historia tambe ku indiannan tabata traha ku huma. Na Afrika nan ta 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 hasi pasa notisia ku ku tokando riba riba stam di palu ku tambor ku Awel, anto hopi nos tin nos smartphone nan no. Sí, sí. Un desaroyo total. Awor pa bin bek riba bo punto di e parti e parti di scanner. Sí. Mesora bo riba Umpio. Sí, hom. Tambe es un drago mi marchaba. Bueno, oye, mi tambe es un drago, pero taña me llamo un drago nunca. O sea, e tabata tu erillo, anto e tabata un, un banda completamente abrí, no? Ke men di bo tin scanner, bo ta gewoon ku e frecuencia nan 30 sa e frecuencia di polis, bo tabata um, programé, bo ta skucha tur kos, bo por skapé. Polis no por skapé, bo ta skucha tur kos. Sí, y bo canal 1 bo tabata haña, bo tabata haña central, e canal abrí, ya bo canal 2, pasa bai riba dje canal 3, último nan tabata Cero tolerancia tabata usa, canal 4, arrestatie team tabata usa. Corda bon, ta corda bon. No, no, verdad, verdad, verdad. E tabata así de, esperas mi ku trunking, no? Sí. E ya cambia mate kos. Sí, sí, Anto pa colmo nos mi ku trunking, ku ta riba su mes ya ta difícil caba pa bo por a um, scucha. Polis aki ku un par di organisashon mas tine asta encrypted no. Sí, encrypted. Bo no, di mes bo no por skucha, bo por skucha ay, úniko manera pa bo por skucha trunking ta si bo tin un un radio na di trunking riba e frekuensia di e kompania ei òf di polis. Si no bo no por skucha polis. E famoso, e famoso chuchubi. Eh, sí, sí, sí. Esei ta un nòmber ku mi mes a inventá pa e e e e teknologia ei. Ami ta kòrda e proseso pa kana yega i nan a kuminsá tèst e outonan nobo a kuminsá haña material anto bo sa pero nan a keda usa sistema bieu tòg pa pa invalga nan pero ta di un dia pa otro e aparato ku ta scanner ei no ta tin balor mas. No, Di un dia pa otro no ta tin balor mas. No, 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 no. E co no, pasobra tur cosa, polis bo kier atende, no? Sí. Sí. Ese tur cos, pero no, no, no por hacerle mas. Sí. Anto, e truck tin su beneficionan, sí. Pasobra, in feite, bo ta, antes bo ta tin mester di un base station, ku antena masha largo mes na bo kompania, pa bo por a kubri sierto distansia di e, e isla. Anto si bo ta ke un kobertura mas amplio, lo bo ta tin ku bai repeater. Pero ora ta nifiká si bo mester put repeater riba un kaminda na alto, no? Si riba un seru, bo sa kaba? Pa bo por kubri mas tantu. Anto di trunking a bini ku bo tin mester di e base station mas na na bo na bo lugá, ta bai portafon ku portafon, i asta bo por komuniká entre e islanan ku e sistema ei. Ku un portafon di trunking bo papia natural ku outorisashon òf nan aki, bo por papia ku hende na Sint Maarten, por ehèmpel, òf Aruba, Boneiru. Trankil. Sí, sí. Esei e teknologia ei ta brinda. Pero bo no por kohe polis mas. No por kohe, no. No, ami ta na momento, ora ku nan a kabi switch ei, despues di un dos, tres siman mi bai give up, paso tabata kuestion di bo usa bo kontaktonan, usa otro sistemanan ku tin. Na mi, na mi, na mi basha bo un kos un ratu. Bo mester tabata sa unda sierto polisnan ku ta importante ta biba. Anto bo ta pasa nan kas, bo ta wak si nan outo ta e sinku ora meinta, bo sa. Si nan outo no ta e, bo tin bai warda, bai warda. Nan ta otro bon por hasi oye. Bo tin bai warda di polis pa bo sali bai djina. Ma ku bo den pasobra bo no ta tin sistema pa bo por a, pa bo por a volg nan mas. Awor, bo a menshona Bisa Radio Holanda pasa den diferente otro nomber, no? Dus ku mi ta di un ampliashon tambe komo negoshi na Radio Holanda un tempu, to? Paso despues segun mi ora el a bira Sinitel a bira mas bendement di ekipo etcetera of of mi ta robes? No, Radio, no, Radio Holland. a kuminsá na inisio, el a kuminsá ku e parti di scheepvaart mas tantu. Anto despues nan a pasa over. Nan den e aña ku ami a kuminsá traha nan aki, a kuminsá ku hasi kambio di e ekiponan di polis. Mi ta kòrda ku bo tabata haña e outonan, mester a kambia tur. Mi ta kòrda kinan ta tin promé, kere mi, pero despues nan a bai pa Motorola, si e sistema di Motorola. Anto mester a kambia, mester a instalá tur e outo polisnan ku e ku Motorola. Huntu ku esei, e nan a kuminsá ora ei ku Landcommunicatie, ku bende tambe aparatonan na kompanianan, manera hardware, te lugar den supermarket, osea tur esnan ku ta kere hasi uso di e sistema di komunikashon, asina el a kuminsá kambia. Despues nan a bai over tambe na mas kos ku tabata outomatisashon. Den temporada ei a kuminsá tambe ku na kòt. Sa ku ta kòrda? Ta Radio Holanda ta hasi tur e instrumentasi na kòt ei. Ke manera nan a kuminsá brei uit riba e tereno ei tambe. Tur pekamente di tur e sistemanan di e monitorkamer ku tur e kosnan ku tin na kòt ei, ta Radio Holanda ta hasi e en prinsipio. Nos tabata na Refineria Isla meskos i tambe riba dòk nos tabata tin un werkplaats ku tabata hasi reparashon di kosnan di barku. Oye, anto mas despues nos a kuminsá asta, nos a bai asta den parti di security, nos a bende sistemanan di alarma, di seguridat, kuseinan. Anto nos a hasi mas kos, nos a nos a purba hasi mas hopi otro kos mes tambe. Nos a purba ku asta preklòk, osea segun kos ta bini. Despues nos a bai, nos ta e promé kompania ku a kuminsá bende fax machine. So nos tabata bende nan promé ku barku. Imagina bo, sa kon e fax machine nan di promé promé tabata? Nos pone un frigidaire bok drumi abou asina aki. Ochi grandi tabata fax machine. Bo ta usa ròl di papel masha grandi mero dos ki bo tin ka tin asina pa saka. Anto e papel ei no ta tin dura shorno. Bo ta ku esei kopia òf Pasobra e e e e sifranan i e lèternan tur ta vanish, ta bai, e ta riba e thermal paper ei. E ta bai, por basha basha laf es, pero despues si nan a drecha e e parti ei ku bo tabata haña el ei, ke ta ègt kopia el ei bon. Anto despues ke men einan tur tabata Radio Holland ainda, ku na Radio Holland mes tambe nos a kuminsá ku selular tambe. Nos a kuminsá bende selular. Anto despues di esei nan si nos a kambia na bira site, S-A-I-T, Radio Holland. Paso enanan tabata e aña ku na Europa tur e paisnan a unifiká, join otro ei. Anto tabatin e Radio Holland a kumpra hopi di e otro kompanianan ku tabata hasi mes trabou na e otro paisnan na Hulanda, na Europa. Anto ora ei nan por a keda Radio Holland mas, nan mester a kambia nòmber, nan hasi ora ei SAIT, Radio Holland, despues e Radio Holland a kai afó, el a keda SAIT. Anto, despues a bira problema pa nos na Kòrsou, pasobra nan keda stoot af nos, pasobra nan keda konsentrá riba e paisnan den Europa so, ku e kompania. Anto tur kompania ku ta pafó, tur e e dòktermaatskappijnan ku nan tin pafó di e teritorio europeo, nan keda deshasí di dje. Pero mi ta kere, e tempu ei UTS, Singtel tabata e tempu ei, mes tabata interesá pa kumpra nos kompania, pero e benta ei no a bai dor, danki Dios tambe. Pero na ultimo momento nan a realisá si ku Kòrsou ta hopi bon situá foral pa merkado di Sur i Nort Amerika. Sa kon? Anto nan desesí di e parti di bende e di bende nos e bon ei ori. Pero ya, na e momento ei si nan a fors'é pa tur e lockdown. Nan a sa tur e departamentonan ku nos tabatin lòs, nan nan a bende e parti di security, e parti di automation, scheepvaartafdeling. Ainda tin scheepvaartafdeling Radio Holanda Kòrsou si, bo sa? Ok. Sí, e ta na, sí, e ta na otro banda ei, na werf ta otro banda ei. Pero e ta di nos sí. Pero nan a kumpra el, anto a kumpra e nòmber, su nòmber di hopi balor. No komo di. Ora nos a keda ku ora ku e Chuchubi so. El a komuniká si. Huntu ku esei sí nos a sigui. Ei ta un par di kos nos a bini ku sí. Esei ta e selularnan. Esei ta e promé no? E ku grandi moos aki toch? No, bo sa e proménan tabata esunnan fiho den outo, instalashon den outo. Esei tabata e promé promé proménan. Anto despues tabata esunnan manera un heristrik asina. Esei ta mas bien pa e e kontratistanan ora nan ta traha. Bo sa kaminda ku un kuminda remoto. Kaminda no tin koriente, osara di komunikashon, anto nan tabata kumpra esunnan grandi e manera un eristrika bai kuné. Anto mas despues a bini ora esun ku bo a pasa riba e plachi, esun promé grandi ei a bini ora ei. Ami ta kòrda e kos aki na aña 1998 ku mi a kuminsá na radio Hitchen.tres, Frensen Matilda tabata kana ku e selular aki. Ora bo fia ku e ta bonita un klòpi polis bo tin. Awel, esun ku ta aki riba ainda ta un tiki mas delegá ku esun normal. Sí, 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 bèrdat. E antena tambe ta chikitu, esei antena mas largu. Antena mas largu, sí. Esei ta bèrdat. Awor, awor, CB, no? Unda CB tabata? CB tabata promé ku esaki, tòg? CB den outonan ei? No, no, no. CB ta tei semper. CB ta ta huntu ku e scannernan. Ok. Pero, pero CB ta apart, CB ta nifiká Citizens Bank. Esei ta tur hende ta di marketing. Sí. Eigenlijk scanner bo ta di marketing, eh, pero ya, kon, kon? Pero e CB sí tabata, um, E porada di CB tabata leuk. Pa tur hende ta tin CB, no? Anto, bo sa kon nan ta komuniká riba e CB ei ku otro. Awor ke bo tende ku e bèk, bo ta riba un bordo, wak. Mi mes tabatin un kampion, no? Ami tabata Big B. Anto, nos ta bende CB tambe, bo tende? Sí, no? Mi ta tin un powerful, no? Ke men di, blit mi ta blit tur hende, bo bati mi kasi ku nan bo papia, ora ami ta papia. Mi ta kòrda kier mi mene di trobe Glenn, Glenn, Glenn Mustashi di prizòn, tabata, tabata bowaja na prizòn. Tambe den su, den su, den su auto blanco chikito tin ta kore ei. Correcto, sí, sí, sí. Sí, dushi tempo. Ami tambe ta mucho chikito, e ku mi tata tabata amigo. Entonces mi nos kasi mi ta tin mag di Basila un tiki riba si biba sa mishi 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 aki aya pero mas te bisa nada si no. No. Te bisa nada si no, no, no. No. Awor, um, e cambio camina celular a drenta, esei tabata mas o menos den 97, na 98, camina celular a bira popular, camina nos, nos a para den Reina na, na Coney Island, pa kumpra e celular Sony Ericsson, enton mi a bisa semper e tempo ei ku ki ora mi mira rei largu, mi awor ku kuent di bakuna, mi mira rei largu para pa drenta, mi ta bisa ta e UTS syndroom, e syndroom di UTS, bo ke hasi negoshi masalmente pero tòg hende tin ku para den rei, mi ta komprende dikon. Pero pa bin bek tabata fácil pa e pueblo switch bai celular, abo ku ta den e mundu aki. Bo por considera ku asina switch riba su telefòn i kas ta tin promé ke esei? Sí, sí, korekto. Bo sa, sí, na hopi, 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 hopi fácil. Anto, bo a konsegui Kòrsou, pero Javier tin celular, mi tambe mester tin. Sí. Bo komo den kos? Anto, den e temporada ei tabata laga mi bisa asina ki bon tempu di Kòrsou. Sí. Sa, sa tabata lora, laga mi bisa asina. Ta kuenti mi tabata haña yamada tende ki bo ta dos tres telefòn kla pa mi, dale ta pasa buska nan. Aha, e guy ta bestel su telefòn pa e kuarto pasobra galiñanan kada un tin haña unu ku kos ei. Hopi telefòn so bende. No, sa E facilidad ke ta brinda, apesar di e parti tabata joke, pero igual e parti ku bo ta komunikabel tur kaminda, bo sa? Sí. Mi ta tin tambe hende ku tambe tabata bisa, no, celular no, nan ta kere den celular, nan ta bisa nan awor aki no, pero wak, wak un par di dia ora wak. Sí. Pero bo sa ku foral for di temporada ku esunnan prome a drenta pa auto mes, tabatin hopi hende, nos ta bende hopi mes pa den auto. Ok. Vooral pa kompanianan ku kon aki. Sí, sí. Anto telefon, e telefon tempu nan tabata dos plaka, bo sa, pa e tempu No. ei. No. Awor ki tambe nan ta karu si, e smartphone nan si bo paga 3000 florin nan, pero temporada celular ta kuenti, vooral e StarTech nan ta kuenti 525 florin nan bo ta paga pa uno. Wow. Awor kon kon e tabata yega 5500 florin pa uno. Pero e tabata regla mesun kos ku awor aki bisa ta ta un liña bo tabata aboná òf e tabata bin kaba ku un sistema paso e asuntu di chip den telefòn aki, sim card, no tabata asina antes. No, no, no. Lokual bo ta asina ke bo ta bin serka nos, e tempu nos a kuminsá ku teleshòp tambe ta promenada. Nos a kuminsá promé asina parera mes, despues nos a disidí di habri, esei tabata un idea di mi mes tambe, eigenlijk mi a kopia así for di Cashcom, pa habri un teleshòp na promenada. Lokual bo ta hasi, bo ta bin serka nos, bo ta kumpra e telefòn. Nos ta pidi e number pa bo na UTS. Tempu ta aseptá ainda, pero igual, nos ta pidi e number pa bo na UTS, ora nos haña e number, nos promé bo tin tupa bo telefòn. Paso na kuminsamentu ta tin masha hopi zomaar bo por haña telefòn tampoko. Ora bo mes por bai kumpr'é pafó bin kuné no. Kende bo mester a kumpr'é serka nos. Ok. Bo ta tin mag di bin kuné. Si bo bin kuné djafó e tin. Ta lei tabata prohibí esaki of. Lei di Bureau Telecom tabata asina. Bo tin ku bai registr'é ku ye ta masha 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 kos ta tini no. Mi ta kere ta protehá nos merkado tambe no. Sí. Sí. Si asina ku e ta. Anto pa ki tempu, abo sa mas o menos pa ki tempu e protekshon aki a kita? E ku a kita sorry mucho? Pa ki tempu e protekshon a kita? E protekshon di ku bo por a bin kuné afó? Sí. Bo sa el a dura pasobra mi ta kere den temporada ku so Endel tambe a kuminsá despues. Mi ta kere temporada ku Politronica a kuminsá tambe ta ku telefòn, sa. Probablemente Antonio Ribeiro lo a bringa koe, no creo. Mi a komprendé bo, mi a komprendé bo. Mi ta kere sigur un shete, shete ocho aña despues ku nan a kuminsá. Kalkulá asina. Ok. Laga mi permití mi un rato asina ku un break, anto un bes ku nos stay back ku nos sigui kombersá ku nos amigu Brandy Hasham. Awa i koriente ta esensial pa nos bida diario i p'esei Aqualectra ta onrá di por sirbi i di kontribuí na bienestar duradero di nos komunidat. Nos ke yama bo danki pa kumpli karga semper ku nos. I ki otro manera pa mustra bo nos gratitut ofresiendo bo un kompensashon? Ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí mei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo tambe tin un lugá spesial. Bo por sigui registrá i apliká trankil via aqualectra.com slash dankinabo òf yama sero ocho shen sero un tres sinku. Huntu nos ta kontribuí na un mihó Kòrsou. Danki na Aqualectra mas klaro ku ta kere den e plataforma aki. Mester ta nos primer sponsor ku nos a haña ofishalmente ke riba nan. Ke men di nos mester mester keda kòrda riba dje yama danki semper bai na esaki. Por sierto abo mi ta kere lunch nan ku bo a mira entrevista ku Nanse kasi ke riba nan krese no. Sí, bo sa, awo pa mi bek riba e sponsor ku bo tin ei di Aqualectra. Sí. E jefrouw bo ta mira ei ke yu ei ta mi yu muhé ku mi nieto. Hesus, Hesus, abo mira ei no. Sí, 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 sí. Great, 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 great pretende, great pretende. Sí, No, sí. abo, abo ta un djosnan ku a, a, bo tabata volg nos programanan basta na komienso na Isigumi. Sí. Foi den komienso na ba kuminsá, ba kuminsá volg nos ke A, mendi. a, ami ku Harry Senior, mi brother. Sí, ku Harry Senior, sí. Mi brother di Alfa Selmo. Sí, el a, el a, el a come, el a komentá aki riba nan tambe. Uh, mas trempan nei. Ate aki, ate, ate ta manda un saludo aki pa bo. Sí, sí. Como te sí. Ora se pasa. Sí, sí. Ya Awor, sabe um, Abelino Julia tambe, tambe tabata di Alfa Selmo. Maar tambe ke a manda koe. Un hende punto, sí, e tambe, e tambe a skibi algo aki na nan. Kua aña bo a kuminsá den Alfa? Jesus e nasa ochenti despues ku bo sali for di Wildcats. Mi prome dos, tres aña tabata ku Wildcats. Mi kier sa ochenti mi a bira tres aña kampion ku ku Alfa Selbo tambe ei. Ta kòrda, mi tin buska koe. Sí. Awor, um, Asham, mundo di komunikashon na Kòrsou, abo, abo por bisa, bo a mira entre e fase kana bai ku e desaroyo. Nos ta kanando ku tempu awoki na Kòrsou? Um, bo sa, nos tabata kana ku tempu, pero awoki ku flow, no? Nos ta ku tempu sí, pa mi no um, bisa nada malu. Pero locual cu Flow ta haciendo awor aki, pasobra cu ami no mester a bende UTS no, of a lo menos no bende infrastructura. Osea, pero no, nos ta cu tempo si, pero no mane nos no a, nos a cay atras un tiki si. Si mi mira ki Flow ta brinda, no, ami mester masha problema mes cu internet. No ta mi bisa no. Sa? Pero si bo riba tecnologia mes di comunicacion si, nos, nos ta ey si, sa? Único slow sí. Es tur con pero no, no sé, no sé. Me soy bata en comentario que no, pero no tin glasvezel. No, e no ta funcionando, pero UTS a cuminsa pasa si tur caminda. Sí, mi ta corda, sí. Mira e pipa berde afora e ta sali for di boy flur y hopi caminda, riba calle cu tur con aki, pero nan sigui con e. Sigui con e. Anto bo sa cu pa mi bek riba glasvezel, nos di Radioland tabata e promenan, nos tecniconan ta e promenan cu a traha e coy, no? Glasvezel na Curaçao aki. Okay. Kijk, mi tin ku duna Radioland elogio ketu ketu bai pasobra ta mi kompania i mi ta bisa bo hopi kos nos a kuminsá kuné na Kòrsou aki. Anto ta tin mi ta kòrda temporada ku bo kuminsá mes nos tabata praktikamente e di tres kompania tras di Refineria Isla, Dòk, bo ta taña Radioland. Bo bisa temporada den bo ta traha na Radioland òf tur porta abri pa bo. Ja. Sigur, Ja, sigur. ik tende con ahí. Awor, bo, bo menciona flow, no? Si nos cambia flow, nos ta, nos, bisa, nos problema ta soluciona? Un punto así, ne? No, bo tin ku kuminsá kompletamente di nobo, no. Komo ku kambia flow? Bo kambia flow, bo tin ku tuma e kosnan over bèk, buska e trahadónan ku Of un eksperensia. kompania nobo tuma over. Sí, un kompania kompletamente nobo, pero ya, e tin ku investeer su sèn, kosnan así. Sa kon? Aña, mi ta kere, mi sa, por kompania, sí, kompania nobo, nos lokal mes, nos tin basta tékniko ta kana ku a pèrdè trabou di na UTS, ku por buta koi bèk riba pia. Ja. Bo ya, gobièrnu ta mester invertí, sí. Sí, ke men e mankracht ku e kennis nos tin en, Nos nan tin tin e, e nos tin e, nos tin e kapalada. Nos tin e. Tin ku a baka penshun, pero bo por hasi uso di nan ketu bai, no? Dikon no? Claro, nos tin. Unda, unda e fayo of unda cosa bai robes si ora di na bende e e base di UTS toch? Abo por sa, abo bo ta den mundo, bo por sa dikon nos hasi kos ei? Mi ta kere ta hendenan ku no tin konosementu di di ki balor e kos ei tin, anto kiko nan a hasi, bo sa. Mi ta kere sigur na ora ki nan mester tin duele di lokal ku nan hasi e fayo ei. Mas aun si bo tende ku ku Flow no a paga tur esaki, no mester a paga tampoko. Sí, sí, sí. Ami pa comprende komo bo hinka bo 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 sistema di komunikashon den man di un terser. Wak, e e ta hopi informashon no bo ta haña ku telekomunikasi. Ta hopi, hopi, hopi. Bo por servisionan ku bo mester ta den bo man den man di gobièrnu. Bo sa, manera, mi ta kon fásil. Kon bo ta hasi manera informashonnan médiko, no? Ku mester ta sekreto. Si bo kohe polis mes, nan no di papia, ke komuniká ku nan aki. Nan a bisa polis debe nan nan entrená tur aki. Flow ta kohe koi sera gewoon, awor kon bo ta hasi? Hustisia. Komo ta hasi? Problema mes tambe ku di gobièrnu nan a a sera telefòn. Ke koi? Sí, porque na WTC completamente e e parti di gobièrnu riba nan ta debe un par di luna di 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 telefòn i nan a dal telefòn a sera. Sí, bo ta kòrda ku kos di nèt promé ku elekshon ei. Bo por. Bo sa mi ta kòrda tempu temporada mi a papia ku Shoni mes nos ta traha na mi ta traha na Radio Holland ei, Zenitel. Nos tin problema ku gobièrnu, sa gobièrnu debe tur hende. Pero hamas bo mete den bo kabes ku bo ta sera komunikashon di polis no, òf di brandweer òf di ambulans. Ta e instansianan ku debe ku debe kompania hopi sèn dor di gobièrnu aki, pero bo keda sin duna servisio si no. Ami ta oye esunnan ku a para pal kontra e kos ei, boso sa debe ta bai. Sí, e ta, e ta, pero bueno, tin kurason p'e pais e ori no. Sí, na e kos Sí, claro no. Claro no. No kurason so, pensa lógiko tòg? Kan tòg ni? Si No, dado un fallo grandi nasi ku benta di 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 UTS. Si dado kaso gobièrnu nobo disidí ku bo sa nos ke ban wak kon ta bai hasi pa reskatá bèk nos sistema di komunikashon, abo ta un dje profeshonal ku ta dispuesto na duna un man den e proseso aki? Ami sigur, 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 sigur. I unda bo ta bisa nos mester kuminsá? Bon, wak, e ta un proseso masha difísil awor aki, pasobra ku bai bin, ba bende koe, ta kon bo ta hasi, bo mester kuminsá ta duna nan chèns pa nan por drecha e servisio. Sí, mi a komprendé nan ta bezig awor aki, pero mi ta kere mester tuma un aña i mei, pasobra ku ta un aña i seis luna a pidi pa nan keda kla koe. Kom nan, mi ta kere, bullshit. Mi ta kere koe. Awor, nos ta den Reino Hulandes, ki bo ta pensa di kompanianan manera un KPN drenta merkado di Kòrsou? Bo no ta kere esei lo por yuda Kòrsou? Wak, bo tin hopi otro kompania tambe. di parti di Merka tur por bini, AT&T tur por bini. Ku nan mi no sa ku nan ta bin hasiendo pasobra kòrda bon, awor ku bo tin e merkado ta den man di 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 Flow, nan tin e esun tres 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 ei mi ta kere ta dje dje fuerte ei. I Digicel no ta bai den e forma ei tampoko ku ku tur e servisionan. Pero Mi ta kere ku nan lo bini fásil, pasobra e merkado ta muchu tiki, bo ta gana, nan ta gana hopi sèn. Tur kos ta, kuantu sèn bo ta gana aki kon? Ya, ya. Ora bon, nan tin ku bin ku nan infrastruktura, ku tur kon aki, bin ku bou, difísil. Ta kere bo ta haña nan fásil di kon. Kon importante bosnan, bosnan e tempu ei, Radio Holland, Sinitel bin adi òf Tosidori tambe, tabata pa radionan i televishon na Kòrsou? Kon nos tabata Kon importante bosan tabata pa radio i televishon na Kòrsou? No, bon, pa pa radionan praktikamente nan ta hasi uso di nos portafonnan, foral pa e nan riba kaya. Ok, si. Ora ku nan por komuniká paden ku esei ta pasando por aki. Pasobra bo por usa telefòn, pero portafon, bo ta bisa two way radio, no? Si. Two way radio bo no por saka for di mundu. Paso eenmaal bo primi e knopi mas ku un hende a haña e mensahe ku por a reakshoná ariba, esei bo ta haña ku tuwe radio. Ku telefòn bo tin bai para bèl e hendenan. Bo worde? Ban por esei ta na telefòn e bo kontestá bo mesora ku tur eseinan. Pero awendia ku telefòn tòg bo por traha grup, bo por manda app, bo por hasi tur kosnan. Esei ta e e e e ventaha si ku bo tin ku telefòn aki. Pero e two way, al instante bo tin kontak mesora ku hende pa duna e informashon na esun ku a yama bo òf ku bo esta duna e informashon. Ondi? Bo no por sa kere. Bo imaginá bo un gai ta bai un polis ta di papia ta bai un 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 kaminda pa bai un problema, e ta bai para bèl sentral pa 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 duna informashon. No ta keda klaro? No ta keda klaro dei, si. Si, si, si. Pero, pero un kos si mi ta bisa, e parti di ta kos ku mi a bisa na promé ku mi a baha tambe ku ku penshon, mi ta mira ku tur e radio si su bida El a bai keda, si, pasobra bo sa kende pa sierto, pa public safety, bo mester di dje. Pero hopi kompania si no ta bai tin mester mas di e uso ei, moda ku e teknologia, foral ku e smartphone aki, ta birando. Sa kon? Ke men bo ta, anto ku computer mes tambe, no? Manera nos tabata tin antes, Práktikamente tur negoshi tin nos radio. Mi ta papia di hasta supermarketnan, kantor di number, numero, tur esei tin. Pero wanneer kantor di numero aki ta tur ta bira computer ku ta bai. Kan di parti ei bo ta pèrdí. Sa, e e ta bira ménos. Ke men di ku tiki, bo ta bai keda public safety, pongamos pa polis, brandweer, ambulans, keseinan. Pero e otro kompanianan ei bo tiki tiki bo ta pèrdè nan pasobra tur ta bai over na smartphone ku ta group call ku kos ei, sa kon? Awor ma ma ama eksperensiá aki nan na riba trabou kaminda ku bo ta haña un un aparato asina aki manera un telefòn pero ta e aparato aki mi ta mi ta hasi tur kos kuné ke mende tur tur kos kuné den parti medicamente, anto tambe mi por primi riba dje, e ta bira un sistema manera tuve ei, ku mi por yama un kolega. Sí, korekto. Awor pa bin bèk tambe manera e trunken tambe ta bira telefòn tambe. Sí, sí. Un dje por kuinka den. Ta úniko kos nos no logra nunka via di un di e providernan aki, ni Digicel ni UTS, pa haña e parti ei mei ku nos por a hinka dje pa e ta bira telefòn. Anke e ta bai, e ta wòrdu, si ta asina mes, lo wòrdu usá mas tantu pa komersio, no? No pa un hende normal, pasobra di mester di e two-way antes di telefòn kaba. Wòrdu? Pero no, manera bo ta bisini ke awor tin poko device ku ta saliendo ku ta tela su kos. Sigur, sigur. Pero ta nifiká si ke otro hendenan mester tambe mester un si. Sí, sí. Esei ta berdad, esei ta berdad. Aki nan awor aki mi ta, mi ta paga tur kos ku mi telefòn tambe. Mi kachi nan, mi sa unda nan ta, nan ta benta tin ora e telefòn bo ta yega na kal supermerkado bo mira su kaminda, anto bo ta, bo ta, bo ta paga. Entonces ta fasilidat ku teknologia ta trese. Awor bo tabata den, den largo den sales, departamento di sales. Ta fácil pa bo sales na Kòrsou? Bo sa, mi ta kere e bentaha ku mi ta tin, mi sa kiko mi trabou ta. So, ora mi bini, mi tabata bende e hendenan e radio, mi ta bende nan un solushon. Mi bisa tene, bo mester di e aparato aki, pasobra tal i tal i tal, e ta kumbiní pa pa bo tine pa bo hasi tal i tal. Sa koi, mi ta gusta bende solushon, no e ekiponan. Esei ta un un di e kos ku mi tin. Anto o kos ku mi dal masha mi, Javier, mi sa bo sinsero, mi konosé praktikamente tur hende na na Kòrsou. Na Kòrsou, si, si. Kende konosé? Ke mi por a sinta den mi kantor, mi debo nos radio. Si. Anto lokual ku mi tabata hasi hopi ta komo manda dos radio pa abo òf tres, mi sa kuantu mester o saka, laga bo us'é un siman, dos siman, despues yo no por shiña mas no. Si, despues ora bo a haña fasilidat. Mi konta bo no, e kompania Endel, mi por bisa, mi por papia trankil di dje pasobra mi ta konsiderá nan e tempu ei mi konkoleganan. Si. Pasobra nan a sali for di nos mes tambe. Ta mi un bisiña aki na mes tambe huisman a kuminsá ku mi ku Neto Toevallig a kuminsá na mesun aña tambe na Radio Atlantic sa pero despues el a lansa su kompania riba e mes su mes kompania. Dado momento e tabata tin tres bendedor riba kaya e tabatin un tékniko ku tabata un ku a sali for di nos mes tambe mi por menshoná su nòmber Oswin Eleonora pasobra e a aserká ku mi ku tambe tabata e ta tékniko pero e ta bende mesora Una bes ku el a bai pa drecha aparato, anto ku huisman mes tambe ku ta bon bendedó tambe. Ke meni mi ta tin nan sinku kontra mi so riba kai. Algun bia Oswin a bisa ku mi di ku mi, kon bo ta hasi e kos ei? Pasobra mi ta haña tur e klientenan. E ta bon. E ta bon. Pasobra mes ta yama, bo sa kon? Kon bo bai no, seka mi bo aceptá no. Si, si, e, e, Pasobra mi ta kere tambe, e ventaha mi ta tin, e tabata, pa mi e tabata fácil, e tabata, mi por gaña. E tabata fácil pasobra mi ta konvensé hendenan no. Plus ami ta gana nan, mi ta tei. Een man ku mi bende aki after service di mi ta ta tei. Tin mi ta follow up, check ku bo kon a bai, ki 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 problema tin. Bo sa kon asina no. Kon bo ta mira mundu di telekomunikashon? Nos falta sinku minüt mas den próksimo dies añanan i spesífikamente na Kòrsou. Unda bo ta mira nos, bo ta mira nos pará? Bo sa, nos ta bai mei ku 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 mundu. Anto mi ta kere tur kambio ku bini nos tambe lo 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 bai mee kuné. Telekomunikasi kon e ta bai mi sa kiko mas eigenlijk por bini ku bo por bisa wèl so praktikamente tur kos ta e kaba sa. Ami ta stier mi mi sa pensa over di kos mi ta kiko mas por bini pasobra mi a mira hopi kos desaroyá fe chikit bien riba osea anto ta tin kos mes ku mi a pensa ku hamas Nos por yega einan, nos a yega tòg. Bo sa? Foral den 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 e parti di telekomunikasi. Sí. Anto, awor ki sí, mi no ta mira kiko otro mas por bini. Sí, pasobra awor ki bo bo por kue, por ehèmpel, un drone ta parti di telekomunikasi ta. Klaro, klaro. Mi mes tin un drone ta bula, tin bes ki mi Wak, si bo wak parti drone, bo a trese drone? Manera na Kòrsou aki nos diskonosé e drone ku nos ta bula aki dis pa hòbi, subi wak ku karnaval ta ku aki, pero pafó nan e bo drone ta duna servisio di bo pakete na kas di hende, ta yendo. Bo kue na na Singapur ku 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 e lugá sofiská nan, nan tin polis ta bula riba drone ta patruyá. Sí. Ama sinta den un di nan aki nan, mi tin ku bisa bo ku te ku promé ku covid a tin un Bright Day, e yama un evento un bia pa aña na na den área di Hoofddorp. Anto enkele mi yu hòmber chikitu a bisa mi e ke bai Bright Day. Anto mester e ta wak e parti gaming. Pero nos yega nanan, nos a mira kon Marina ta mustra nan sistema di komunikashon kon amplio esaki ta. Perdon, polis ta mustra bo nan sistema di komunikashon kon amplio esaki ta. Anto segun bo ta bai paden, bo ta kana yega por ehèmpel na elektrische fietsennan, e baisiklan di koriente, ku ta un kos kompletamente otro awoki. Awoki e skuternan di koriente a bira sumamente hit akinan. Mi a konosé nan dos aña pasá na na Fransia i tambe na Bèlgika, awoki na Hulanda, unda ku bo bira tin e skuter di koriente pone. Bo ta bo no tin ku ni kumpr'é, bo ta yega ku bo ku bo ku bo telefòn atrobe, bo ta scan bo kode, bo ta paga, anto bo ta yuda, bo ta kue skuter akinan, bai pone na bo trabou por ehempel, enton einan e hende ku di banda ku mester un scooter mes ta koe trobe bai sigui kuné. Pero einan tambe mi a sinta den e drone ku bo ta bisa ei ku polis ta bula riba dje, mi a sinta den e kos enton mi a keda manera wow. Unda mas nos ta bayendo awor aki? Anto realmente e kos ta impresionante. Si, si, si. Si, wak, si bo keda na Kòrsou aki, bo sa, bo no buska kos ei, ose internet, bo subi internet bo ta mira masha hopi kos mes ku tin, bo ta keda asombrá. Bo sa na India mes tambe tin masha hopi desaroyo di e kos aki ta bai. Masha hopi tipo mes tene. Ta papia ku Rambul Chan de laatste ei, bo sa, ku sierto kos ku e ta e ta puntra mi, bo ta kere no sa merkado por ki kos ei. E difísil. Pero ta nifiká ku tin ku desaroyá un kaminda pa nos habri nos mes muchu mas pa teknologia. Sí, sí, pero atrobe bo tin un por un par di gobernante kinan aki ku mester bin bei si mi ta spera e gobièrnu nobo ku sinti aki si tin hende mas habrí ku por tuma konseho, bo sa kon ku eksplorá tipo kos asin, pasobra nos ta keda Bo sa, sa keda tras. Ami ta spera ku nos próksimo minister di telekomunikashon lo ta un hende ku konosé i ta aseptá desaroyo i loke ta hopi importante bo no ña bo ku un un minister ku tur respèt pa e persona pero ku ta bin kore stage riba e kartera di telekomunikashon pasobra esei ta stroba un pais desaroyá anto pa kolmo Ku tur respet pa tur hende, bo tin un grupo di ambtenaar ku ta hopi mas sabí ku e minister i bedamo ei anto ya e kos no a kana. Si bo mira nos a nos nos a dal pega un kaminnan. Sí, pero mi ta kere so e ta e ta skucha di su hendenan. Sí. Pasobra ami mi problema ta hopi di e e mi ta kritiká un rato, pasobra bo sa mi sa gusta kritiká mi konan riba Facebook, mi ta kere ku mi rason tambe. Sí. Hopi di e e e e lidernan esaki No por maneha, nan no ta manager, esei ta e problema. Nan ta subi nan ta bai bai, nan no sa? Si nan ta drenta ku e kos ku nan a bin pa hasi, enton nan no ta habrí pa skucha anto krea otro posibilidatnan. Pasobra si nos wak e kaminda nan mira sinti falta inmenso ta hinka teknologia den enseñansa. Laga nos kuminsá siña nos muchanan kiko ta teknologia. Ta hopi kos bo tin ku hasi na skol, kuminsá e bou nan. Ora bo e muchanan mas chikinan ta, no mas kosnan por karga den nan mente, bo sa kon bira. Mi mester un yetu na kas aki lo amo mucha, ta inkreibel. Inkreibel. Algun dia ku mi bai tweedehandswinkel aki banda nan, mi ta bisa ku un poder, mi ke sa mi ta un poder dje saká kaba trouwens, di un robot traha den un tweedehandswinkel ku un kamera den dje, ku ta di solamente materialnan ku a wòrdu komo bentá afó. Sí. Sí. Nan a traha un robòt ku ta pará komo e kámara den e tweedehandswinkel. Sí. Awèl, teknologia. Teknologia, teknologia. Sí. Nos a subi riba internet, no, drenta kos aki, wak kuantu ki, bo ta keda asombrá. Na China mes, no, bo ta mira kon mashin grandi nan, Pero ya, nos mercado chiquito si bo pasa con aki aki. Pero e, e, e tecnologia te si. Sí. Entonces, si bo puntra mi kiko mas por bini aki naki pa Kòrsou. Nos por konsiderá ku COVID a yuda teknologia? Masha hopi mes. Masha hopi mes. Pero ta einan nos lo a bai tòg, pero COVID ta trese mal i esei ka nos. Mas trempan. Sí. Sa? Mi ta buskando kinan un algo ku nan a mira den notisia resientemente. E kompania di chip ASML, segun mi e e kompania yama. No, mi ta mi ta kòrda di awoki, pero den siman aki tabatin notisia di un kompania ku ta traha chip ku a indiká ku den e periodo di covid aki tabata e periodo ku nan a gana mas sèn. Mi ta imagina mi. Bo sa? Pasobra ora nan traha chip ku kos ei, ta pa computer, voornamelijk celular, sistemanan di komunikashon sigur. Manera Motorola mes tabata, mi sa ku bo ta kòrda, despues di telefòn aki, nan a bai a kai atras hopi, ta traha celular asina tantu mas. Pues ki nan a bai? Nan a bai den e parti di chip. Entonces si bo kohe hopi di e mayoria di e e aparatonan den aki, ta esei e chipnan di di Motorola. E nan ta gana sèn. Ate aki, ASML rekent zich rijk dit jaar chiptekort. Dit jaar 30% omzetgroei. Sí. Bo ta imagina bo 30% e kompania, si, den Eindhoven e ta korekto, a gana mas e aña aki. Sigur, Osea, sigur, mi ta spera ku. Mhm. Pasa chep te kosto, Corman, e e chep ta inter un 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 kon ta bisa kos ei? Un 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 prentplaat, ta wòrdu papia manera antes bo tabata haña bo habri un televishon antes bo ta haña kondensator ku weerstand masha grandi mester aki. Kos ei ta komprimí den chep. Bo sa henter un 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 sirkuit bo tin eyo. Sí, sí. Ok, great. Hey, nos ora bai, mi tin ku yama bo danki ku bo a krea espasio pa nos. Mi ta masha kontentu mes ku nos por a kombersá ku bo. Anto mi ta spera ku nos a logra hasi algun hende mas sabí riba e material di antes, pero tambe den awor aki i futuro ku nos ta bai. I mi ta spera ku realmente abo ta un dje profeshonalnan ku lo bati na bo porta i pidi bo konseho pa yuda pa nos por tòg upgrade bek nos sistema di telekomunikashon na Kòrsou. Sí, mi ta kere. Sí. Sí. No, lo ke Um, Asham, danki. Laga mi bisa bo te otro un bia. Bon, mi ta spera bo bin Kòrsou i buska mi drechi. Bo sa? Sigur, Nos ta bai sigur. wak seka zus. So bai bai seka zus, bai dal un plato di dje. Ba, ba wak, ba gusta programa mi zus. Sí. Sí, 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 sí. Great, great. Sigur, sigur. Mi ta wak bo drechi sin mi bin Kòrsou próksimamente. Bon? Ayo, sí, Ok. danki, no? Ciao. Sí, ayo. Shonnan tur un programa ku ami a gusta masha mi mes pasobra ya m'a kai den mi mundo. Bo mes sa, m'a bai bek un tiki kaminda m'a kuminsá ku mi scanner, ku korementu di polis, ku tur eseinan ke men di ami sigur ta bai drumi awe ku un esfera positivo den mi mente amo. Mi ta spera ku bosnan share e programa, asina mas hende na e programa aki mira. Anto no lubidá ku mañan ku Dios ke mi ta ei bek serka bo. Mi ta bek seka bo mitad di djesun di meinta ora ku mi kombersá ku Jeroen Recourt, miembro di PvdA, ta miembro di Eerste Kamer. Nos ta ban kombersá kuné riba kolonialismo. Anto mi ke tende tambe di su banda laga e splika nos mas kiko ta trabou di Eerste Kamer. Paso laga nos ta franko, lokual ku nos ta tende di dje ta Tweede Kamer. Ke men di ta kiko ta realmente trabou di Eerste Kamer? Entonces mi ta bel ke bai splika nos mañan ku Dios ke. Anto a mi prepara bo mesora tambe paso djaluna, djaluna ta dia pa di parti bo lider. Anto nos tabata pendiente pa e siman pasa, nos no a logra ñele, ta tin kosnan ku a bin meimei. Djaluna nèt debe kòmbersá ku Hans Lier den otro edishon di Di Parti Bo Lider. E ta presidente di Chata, nan ta kòmbersá riba Covid 19, airlift, hospitalidat, rekreashon i kreatividat pa sobrevibí ta determiná liderazgo den turismo. Ke men di keda pendiente paso ta kosnan sumamente kayente ta bai tin durante di e dianan aki. Anto mi ta pidi bo ficha wòrdu aki pa bo reservá djaweps kuator dje tardi. Djaweps kuator dje tardi nos ta ban kanta Happy Birthday pa un invitado ku a nifiká masha hopi mes pa e plataforma aki den fidie ku el a nos a kuminsá. Pero un invitado ku nos a kowe hopi di e plataforma aki. Un invitado ku ora mi sera mi wowo mi ta wou mañan ku djeske. Chau chau, te mañan.